Monsieur le Premier ministre, bonsoir. Ou finn anonse dan parlman set apremidi ki le gouvernman finn desid pou sibvansionn sertin prodwi de baz e donk sa pe antrenn enn bes dan lepri. Ou kapav dir nou kel e lafilozofi deryer e ki sa bann prodwi la? Wi, avek pandemi COVID-19 dan lemond, prodiksion plizier de bann komodite de baz finn bien afekte. E sa, inn ena enn linpak terib lor pri de sa bann prodwi la. Ena osi pertirbasion dan transpor maritim de bann marsandiz, e sa finn ena enn lefe direk, sirtou lor bann kou de fret ek lasirans. Alor, nou konstate ki a Moris finn ena ogmantasion dan pri de sertin bann prodwi. Evidaman, le gouvernman, nou pa insansib a sa sitiasion la. E donk, mo finn demann le minister de Finans, travay an kolaborasion avek minister Komers, pou kapav propoz enn mekanism ki kapav esey vinn soulaz bann konsomater. E azordi, le Konsey de Minis finn diskit lor sa bann propozision la, e donk nou finn aksepte bann propozision ki finn fer. E mo ena le plezir pou anonse ki gouvernman pou sibvansionn pri de sertin bann prodwi alimanter de baz, kouma delwil komestib, grin sek, bann tomat an bwat, sardinn ek somon an bwat, dile lapoud, fromaz ek margarinn. E gras a sa bann sibvansion la, pri sa bann prodwi la pou definitivman bese. E depandan de valer bann lartik, pou ena bann bes ziska 15 roupi dan sertin ka. E lor la, gouvernman pou debours enn som de 500 milion roupi pou kapav finans sa bann sibvansion la. E sa bann mezir la, definitivman, li pou soulaz grandman enn lapopilasion e nou pe met sa bann mezir la an plas pou enn peryod de 6 mwa. Gouvernman finn osi deside pou met an plas lobzervatwar de pri. E sa institision la, li pou permet bann konsomater ena enn meyer vizibilite lor bann pri ki pe pratike dan bann diferan komers. E mo sir, sa pou osi ankouraz bann diferan komers pou ki ena konpetision e ki dekouraz osi bann ogmantasion egzazere dan bann pri. Enn lot mezir, se ki STC pou etidie laposibilite pou kapav inport bann prodwi esansiel. Nou pou koumanse par delwil komestib pou sey stabiliz pri alavant e ki fer ki zot vinn pli aksesib a gran piblik. Donk, mo konfian ki sa bann mezir ki mo finn anonse la, li pou aport, kouma mo dir, enn gran soulazman a nou bann konpatriot, me sirtou a laklas travayer, bann menaz an zeneral e bann group vilnerab. Antouka, gouvernman inn touzour ena a ker lintere de lapopilasion e a sak fwa nou finn demontre ki nou avek bann lepli feb, sirtou dan bann moman lepli difisil.